ܦܝܫܐ ܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܪܨܝܘܟ ܕܐܟܝ ܒܫܡܝܐ ܘܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝ̈ܢ ܕܐܟܝ ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܫܒܘܩ ܠܢ ܚܝܒ̈ܝܢ. ܠܐ ܡܥܒܪܬ ܠܢ ܠܢܣܝܘܢܐ ܐܠܐ ܦܨܝ ܠܢ ܡܢ ܒܝܫܐ، ܣܒܒ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ، ܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ. ܐܡܝܢ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܘܝ ܥܡܢ ܐܝܟ ܕܝܘܬ ܥܡ ܬܠܡܝ̈ܕܘܟ، ܡܠܦ ܠܢ ܐܝܟ ܕܡܘܠܦܐ ܠܘܟ، ܡܗܕܝ ܠܢ ܘܡܚܙܝ ܠܢ ܕܐܟܝ ܚܝܚ ܩܐ ܚܛܪ ܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܒܒܐ ܒܟܠ ܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܡܝܢ. Okay، ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܝܘܚ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܟܡܫܝܢ ܟܬܒܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܫܪܝ ܝܘܚ ܡܢ ܓܪܓܐ 18، ܗܐ؟ 8، 18، 39. Okay. ܒܬ ܩܪܚ Romans 8, verse 18, we start there, to verse 39. Okay, ܪ̈ܗܘܡܝܐ 8:18. ܚܛܪܓܡ ܝܘܢ، I am sure، ܝܥܢܝ، ܚܛܪܓܡ ܝܘܢ ܕܓܘܢܓܪ̈ܢ ܕܐܗܐ ܙܒܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܚܫܝܚ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܕܒܩܐ ܥܡ ܚܩܪܐ ܕܦܐܫ ܓܠܝܐ ܒܝܢ. ܒܪܝܬܐ ܒܓܢܗ ܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܠܓܠܝܢܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܒܪܝܬܐ ܦܝܫܠܗ ܥܒܝܕܬܐ ܙܒܛ ܠܣܪܝܩܘܬܐ، ܣܦܝܩܘܬܐ، nothingness، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܒܨܒܝܢܗ، ܠܐ ܐܝܟ ܕܐܝܢ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܝܥܢܝ، ܐܠܐ ܒܨܒܝܢܐ ܕܗܘ ܕܥܒܝܕܐ ܠܗ ܙܒܛ ܒܗܝܒܝ، ܕܐܘܦ ܗܝ ܦܝܫܐ ܫܪܝܬܐ ܡܢ ܩܘܠܘܬܐ ܕܝܠܗ ܠܚܪܒܐ ܘܠܚܐܪܘܬܐ، ܚܩܪܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܒܪܝܬܐ ܟܠܗ ܬܢܘܚܐ ܝܠܗ ܒܐܘܠܨܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܗܕܟܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܕܐܝܬܠܢ ܪܘܚܐ ܕܝܠܗ ܛܥܘܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܬܢܘܚܐ ܝܘܚ ܒܓܢܢ ܘܒܣܦܪܐ ܕܦܝܫܚ ܥܒܝܕܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܕܦܓܪܢ. ܒܐܗܐ ܗܝܒܝ ܦܝܫܠܢ ܡܦܘܪܩܐ. We were saved with this hope. ܐܝܢܐ ܗܝܒܝ ܕܦܝܫܐ ܚܙܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܝܒܝ. ܡܢܝ ܒܬ ܣܦܪ ܒܗܝܒܝ ܥܠ ܡܢܕܝ ܕܚܙܐ ܠܗ؟ ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܗܝܒܝ ܝܘܚ ܥܠ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܘܚ ܒܚܙܝܐ، ܗܝܓܗ ܒܬ ܣܦܪܚ ܥܠܗ ܒܚܡܠܬܐ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܪܘܚܐ ܟܐ ܗܝܪ ܠܙܒܘܢܘܬܢ. ܠܐ ܝܕܥܚ ܕܐܟܝ ܡܨܠܚ. ܐܝܢܐ ܪܘܚܐ ܒܓܢܗ ܟܐ ܦܪܦܠ ܡܢ ܓܒܢ ܒܬܢܚܝܬ̈ܐ ܕܠܐ ܐܬܝ ܠܗܡܙܘܡܐ. ܗܘ ܕܟܐ ܨܚܨܐ ܠܒܘ̈ܬܐ ܝܕܥ ܪܥܝܢܐ ܕܪܘܚܐ. ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܟܐ ܦܪܦܠ ܡܢ ܓܒܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ ܐܝܟ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ. Okay. ܗܠ ܟܠܚ ܩܕܡܬܐ، ܗܠ ܠܐܟܐ verse 27. We're gonna stop here for a second. And I'm sorry? Okay. ܠܐܟܐ ܦܘܪܫ ܠܝ ܚܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܗܘܠ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܕܟܪܬܘܢ، ܗܪ ܕܝܡ ܙܘ ܒܣ ܕadopt، ܕܐܟܝ ܦܝܫܚ ܗܘܝܐ adopt ܓܘ previous chapters into the family of God, right? ܐܝܢܐ but we're still having a hard time here. ܗܕܝܐ ܪܒܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܬܚܡܢܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܝܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܩܡܘܕܝ ܗܠܐ ܙܚܡܬ ܒܓܪܫܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ؟ Okay? So this is what he's referring to. He's referring to situations where we're chosen into the family of God, right? But sometimes we're still having problems. We're still having pains. We're still having to deal with evil, right? Well, ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܗܝ hope ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܒܐܡܪܐ، it's okay. You're not without hope. Just wait, be patient. Okay? ܣܦܘܪܘܢ. ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܗܝܒܝ، everything will be fine. So ܠܐܟܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܥܒܕܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، hey, we live in this world. ܐܝܬܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، but just wait and see what waits for us. What's in store for us. Okay? ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܩܐ ܕܝܢ. Okay? So، ܐܗܐ ܗܝܒܝ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ، ܘܡܕܒܘܩܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܘܦ ܒܪܝܬܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ، ܐܘܦ creation ܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ. ܡܘܕܝ ܝܘܡܐ؟ ܐܕܝܐ So، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܢ ܬܪܝ ܕܘܢܝ̈ܐ. Okay؟ ܐܕܝܐ ܒܐܡܪܐ ܦܝܫܚ ܩܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܠܐ ܠܐ ܝܘܚ ܬܡܐ. So، ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܢܪܗܛܘܝܬ̈ܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܡܪ̈ܥܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܒܬ ܢܦܠܚ. ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ، we have to go through that. Okay؟ But ܐܝܢܐ ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܣܦܪܐ ܩܐ ܕܝܢ. So ܐܝܐ hope ܝܗܒܠܗ ܝܠܗ. ܐܗܐ. ܐܝܓܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܘܢܝܐ، creation، ܐܕܝܐ ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ، ܒܐܡܪܐ، ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܐܘܦ ܐܪܥܐ ܦܝܫܠܗ ܠܝܛܬܐ ܒܘܬ ܚܛܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. Okay؟ So، ܐܕܝܐ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܛܪܦܐ ܢܦܠܐ، ܩܝܢܘܬܐ ܒܪܚܫܐ ܓܘ ܣܬܘܐ ܡܝܬܐ، ܡܢܕܝ، ܐܢܝ ܟܠܗ creation ܟܠܗ ܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܒܐܡܪܐ، it wasn't choice. Okay, so he says, the earth has earned this because of your sin. So it also awaits for that eternal life, for it not to go through this dying process. ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ. It's very poetic the way he talks about it. Rabbi, he's talking about second coming of Jesus, right? ܐܚܪܢܐ eternal life. Yeah. Yeah. He's talking about eternal life. ܕܐܟܝ ܐܝܬܠܢ، ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܡܢܫܝܬܘܢ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬܠܗ hope، ܗܠ ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܩܐ ܡܕܐ ܐܝܬܠܗ hope؟ ܐܢ ܚܙܝܐ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܠܗ hope، ܠܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ. I don't hope to see this book because it's in front of me. Okay? ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܗܠܐ، I hope to see it. But if it's here already, I have it. So ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܐܝܬܠܢ hope, then we have to be patient. ܠܐ ܝܘܚ ܒܣܦܪܐ. Okay? So don't be shocked, don't be surprised. ܗܠܐ ܐܝܬܢ ܡܪܥܐ، ܐܝܬܢ ܥܓܙܝܬ̈ܐ just because you're a good Christian. It's okay. ܐܝܢܐ ܐܝܬܠܟ ܗܝ ܗܝܒܝ. So، ܓܘ ܗܝܒܝ ܟܐ ܐܬܐ ܚܝܠܐ. From hope, we gain strength to deal with the things that we have in this world. The message is, you know, here of strengthening us, okay? Because, like I said, as long as we're with God, it doesn't matter what confronts us. As long as we're with Him. ܐܢ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܘܚ, we can overcome anything. Okay? So، ܐܗܐ ܝܠܗ message ܕܚܝܠܐ ܝܗܒܠܬܐ. So، ܐܗܐ ܝܠܗ message of strength. He's giving us strength not to be afraid. Yes. So that, you mean, I mean, that means even earth, the whole thing on earth is just destroy and, like, winter time, like, all Exactly. This. Whatever we have doesn't live forever. Okay? It has a dying process. But in eternity, there's no dying process. Okay? So he says, even the earth that sees the dying process awaits for your eternal life, because with you it'll earn that. Because it became this way because of human nature, human sin. They also, Do you understand? Suffer because our Creation sin. Suffered because of our wrong. And it's still suffering. We suffer each other. We suffer because of our wrongs. Yeah. When I do a wrong, my wife or my children or my parish or my people that are around me, they suffer also of my own wrong, right? So our wrongs still cause suffering. ܠܐ ܝܠܗ ܓܠܛܐ ܕܝܢ ܝܥܓܙܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. Okay? If I am upset, ܐܘ ܕܝܢܐ ܡܙܘܡܢ ܥܓܘܙܘܢ. So our weaknesses still cause that suffering. Okay? But he says, you're not there yet, but you're heading there. It's okay. We're not that perfect world yet. He's giving us hope because we live in, when we look at our situation, people getting sick, people dying, you know, people doing wrong things, sometimes we fall into despair. ܝܐ ܫܪܚ ܥܓܘܙܐ، ܡܘܕܝ ܕܘܢܝܐ ܪܒܚܐ. ܠܐܟܐ ܝܗܒܠܢ ܝܠܗ a vision to look ahead. Okay? Not to dwell in that despair. not to stay in that hopelessness that we see around us, but to look beyond at God and what He has in store for us. ܡܘ ܐܝܬ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. Okay? In that, we can rise, even though we're still here. ܚܕ ܚܝܠܐ ܝܗܒܠܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ message ܕܝܠܗ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܘܢܫܡܗ. ܐܝܬܪ ܚܪܬܐ ܦܪܘܩܐ ܝܠܗ ܐܗܐ passage ܕܩܪܝ ܠܗ ܗܕܝܐ، ܒܡܢܝ ܝܨܠܐ ܩܐ ܕܝܢ. Okay? ܨܠܝܢ ܨܠܘܬܐ. ܨܠܘܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܙܘܝܠ ܒܐܡܪܐ، ܪܘܚܐ ܗܝܪܐ ܠܙܒܘܢܘܬܢ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܙܒܘܢܘܬܐ، okay? ܕܠܐ ܝܕܥܚ Praying is allowing the Holy Spirit to teach us to pray. Why? Because first of all, we don't know what to pray for. We have not seen. So how can we ask for something that we haven't seen? So when we allow God, the Holy Spirit, to show us, to pray through us, it knows what we want or what's in store for us or what awaits us. ܡܘ ܝܠܗ ܣܦܪܢ، ܐܠܗܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܝܕܥܝ ܕܐܟܝ. So, ܐܟܐ، ܬܪܝ، we have not seen tomorrow, so we don't know what tomorrow holds. Who has seen tomorrow, who holds tomorrow? God does. No, not out of they don't want to give it to their child. Okay? So it's the same thing. ܐܚܢܢ ܙܐ, when we want to pray, we should allow the Holy Spirit to teach us to pray. Okay? And not look into our selfish wants and needs, but let God teach us to pray. And He has through, that's why we have to focus. ܐܝܓܗ ܕܨܠܘܝܐ ܝܘܚ، ܥܒܕܚ focus ܥܠ ܨܠܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܘܠܦܐ ܠܗ. ܒܒܐ ܒܫܡܝܐ. ܒܒܐ ܒܫܡܝܐ, exactly. When we're praying, we focus on the Lord's Prayer. ܓܫܩܚ ܠ format ܕܝܗ، ܠܗܡܙܡܢܗ، ܠܚܒܪ̈ܢܗ. Because ܡܫܝܚܐ ܡܐ، ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. So ܗܘ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܒܓܢܢ. ܩܡܘ ܝܠܗ ܐܝܐ ܐܢܢܩܝܬܐ؟ Because ܠܐ ܒܥܝܐ ܚܠܛܐ ܛܠܒܬ. ܝܕܥܝ ܕܐܟܝ. You don't wanna ask for the wrong thing. That's why we should ask for what Christ taught us to ask. Okay? Always remember that God does it for your own good. If you are His, then trust God. There's a reason why you went through what you went through. Whether it was to get you closer to God, whether it was to avoid you from leaving God, okay, or whether it is just to teach you and make you better. Okay, so ܓܪܓ ܪܒܐ ܐܗܐ ܓܪܓ ܬܚܪܚ ܠܗ. ܐܢܐ ܐܘܐ ܓܪܓ ܬܚܪܢܗ ܘܒܓܕ ܓܘ ܐܘܪܚܐ I miss an exit. ܐܝܡ ܓܪܓ ܝܠܗ؟ 28. 28. Okay, Romans 8:28. I miss an exit، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܥܒܕܢ ܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܥܒܕܢ miss exit. ܩܡܬܝ ܟܪܒܢ ܗܘܐ. ܐܝ، ܥܒܕ ܠܝ misexit، ܒܘܪܩ ܠܝ ܗܘܝܐ. ܗܕܝܐ ܐܡܪܢ، ܒܒܝ ܐܠܗܐ، you know why I missed an exit. You probably caused it. ܒܒܝ ܐܠܗܐ، ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ all the، ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܕܬ ܩܨܒܝܘܬܝ ܥܒܕܬ ܠܗ. You do it for my good. I think I just avoided an accident, ܒܒܝ ܐܠܗܐ. Yeah, that's true. Okay. You didn't want me to be where, you know, where I was gonna be. ܩܡ ܗܕܟ ܐܢ ܕܝ ܒܝ. So something as simple as that. Is really important. To whether I get sick, whether I go through whatever I'm going through. Okay. ܒܒܝ ܐܠܗܐ، ܐܢܐ ܡܝܬܢ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܣ ܒܒܝ ܐܠܗܐ ܐܢ ܚܝܢ ܗܘܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܒܪܚܩܢ ܗܘܐ ܡܢܘܟ. So ܐܢܬ ܩܨܒܝܘܬܝ ܐܘܦ ܐܗܐ ܡܘܬܐ ܥܒܝܕܬ. To that extent, I have to trust God. To that extent. To the extent of, even if the doctor tells me I'm dying in a couple days, okay? I say, Lord, you're calling me because maybe if I were to live another 20 years, I wouldn't be yours anymore. Something would take me away from you. So I trust even death, okay, is for my own good. So I will praise you for whatever you've said for me. This is what trusting God is all about. Okay, fully submitting into His will, whatever it might be, whatever it is. We shouldn't only like the will of God when we're happy, when we're healthy, when we're making money. No. If I am His, ܐܢ ܐܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܐ ܩܐ ܕܝܝ ܩܨܒܝܘܬܝ ܥܒܕܢ ܒܣ. Because He's my Father. My Father wouldn't hurt me. ܠܐ ܝܠܗ؟ Because when we، ܚܣ ܠܝ، ܚܣ ܠܝ، ܚܣ ܠܝ. ܐܝܓܗ ܕܠܐ، ܐܝܓܗ ܕܚܣ ܠܝ، ܠܐ ܩܒܠܚ ܠܗ ܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܚܡܘܢܐ ܒܒܢ ܝܠܗ؟ ܒܒܝ ܠܐ ܚܡܘܢܐ ܒܒܢ ܝܠܗ. ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܠܐ ܚܡܘܢܐ ܒܒܢ، ܠܐ ܚܡܘܢܐ loving Father ܝܠܗ ܕܝܢ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ؟ So, if we don't accept the will of God, and we think that we're His children, then we don't trust His fatherhood, or His love to us, or His care about us. For that reason, we should always trust God and submit into His hand. And always remember there's a verse, no matter what situation we're in. ܐܢܝ ܕܐܠܗܐ ܝܕܥ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܪܫܝܡܐ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܕܗܘܝ ܒܕܡܘܬܐ ܕܒܪܘܢܗ، ܕܗܘ ܗܘܐ ܒܘܟܪܐ ܓܘ ܪܒܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ. ܒܘܟܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܩܕܡܝܐ. Okay? ܐܠܗܐ ܗܕܟܐ ܒܥܝܢ ܝܠܗ، ܥܒܝܕܢ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘܚ ܕܡܝܢ ܠܡܫܝܚܐ. ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܕܡܝܢ ܠܡܫܝܚܐ. Okay? He has called us. ܚܕ ܐܢܫܐ ܫܩܠܬ ܠܗ، ܬܡܙܬ ܠܗ، ܣܩܠܬ ܠܗ، ܥܒܕܬ ܠܗ، ܗܕܟܐ ܐܝܐ، ܕܒܥܝܬ ܠܗ، ܐܚܪܢܐ ܕܥܒܕ ܥܒܕܐ ܥܠܘ ܟܠ ܐܝܐ. That's what God did to us. ܩܡ ܫܩܠ ܠܢ ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܬܘܡܙܐ ܠܗ ܡܢܢ. Okay? ܡܘܠܦ ܠܗ ܗܘܚ ܡܪܚܡܢ̈ܐ، ܗܘܚ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܗܘܚ ܚܘܒܢ̈ܐ، ܗܘܚ ܗܝܪܢ̈ܐ، ܟܠܗ ܩܕ ܡܕܡܝ ܠܢ ܠܡܫܝܚܐ. ܒܕܡܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. Okay? ܟܠ ܐܗܐ ܥܒܕܘ ܝܠܗ، because ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܕܡܓܕ ܕܡܚ ܥܠܘ. ܟܠ ܒܒܐ ܒܥܝ ܒܢܘܢ̈ܗ ܕܡܝ ܥܠܘ. And that's exactly what God is doing. God wants us to look like Him. He says He has chosen us. He has chosen and made us look like Christ. Okay? Look like His Son. ܐܢܝ ܕܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܪܫܝܡܐ ܠܗ ܩܪܝܐ ܠܗ، ܘܐܢܝ ܕܩܪܝܐ ܠܗ ܡܘܟܫܛܐ ܠܗ، justify ܥܒܝܕܐ ܠܗ. Justify ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܙܒܘܢܘܝܬ̈ܐ ܗܠܐ، even though Christian، even though ܬܝܢܝܘܢ ܝܥܢܝ ܩܠܐ، ܐܝܬܠܝ ܙܒܘܢܘܝܬ̈ܐ ܘܐܝܬܠܝ ܚܛܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܥܒܝܕܝ ܠܗ justify. ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ، it's okay. ܐܢܐ ܥܒܕܘܢ ܨܦܝܝ. ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܠܐ ܩܕ ܝܘܢ ܐܢܐ ܨܦܝܝ. ܗܘ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ؟ He's justified me. So، ܘܐܢܝ ܡܘܟܫܛܐ ܠܗ ܚܩܝܪܐ ܠܗ. ܗܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܝܗܒܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܥܒܕܢ justify، ܩܒܘܠܢ، ܐܡܪܐ it's okay، ܐܘܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܓܘ ܚܩܪܐ ܡܬܘܝܢ ܝܠܗ. ܓܘ praise، ܓܘ glory ܡܬܘܝܢ ܝܠܗ. Okay? And ܡܘܕܝ ܐܡܪܚ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ؟ ܐܢ ܐܠܗܐ ܥܡܢ ܝܠܗ، ܡܐ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ؟ The empowerment. Look at this empowerment. ܙܝܡܘܢ ܚܝܠܐ ܕܝܠܗ ܝܗܒܠܢ. If God is with us, who can be against us? So we shouldn't fear anything. Anything. It's the most powerful verse we can receive. If God is with me, who can be against me? ܚܨܝ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. Okay? ܗܘ ܕܠܐ Okay، ܗܕܟܐ ܒܥܝܢܘܟܘܢ، here's my son on the cross for you. Okay؟ ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܗܝܓܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܓܢܗ ܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܕܐܟܝ ܠܐ ܝܗܒ ܠܢ ܗܝ eternity، ܗܘ ܚܩܪܐ، ܗܝ glory ܩܐ ܕܝܢ، ܕܐܟܝ ܠܐ ܝܗܒ ܠܗ؟ Of course he will. ܡܢܝ ܒܬ ܕܒܩ ܓܢܗܐ ܥܠ ܓܘܒܝܐ ܕܐܠܗܐ؟ Because ܒܙܕܥܐ ܝܘܚ. ܒܒܝ ܐܠܗܐ ܕܐܟܝ، how am I gonna live with you? I have wrong. Yeah, but he chose me. He chose me and he sacrificed his son for me. Oh my God. ܐܚܪܢܐ ܡܘ ܒܙܕܥܐ ܐܢܐ؟ What do I fear? ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܡܟܫܛ. ܡܢܝ ܒܬ ܕܐܢ؟ If God justifies، ܐܢ ܐܠܗܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܬ ܨܦܝܝ، who can judge you? ܡܫܝܚܐ ܝܫܘܥ ܕܡܝܬ ܠܗ ܘܩܝܡ ܠܗ ܥܠ ܝܡܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܘܦܪܦܘܠܐ ܡܢ ܓܒܢ، ܡܢܝ ܒܬ ܦܪܫ ܠܢ ܡܢ ܚܘܒܐ ܕܡܫܝܚܐ؟ ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܟܠܝܐ ܬܡܐ like an attorney، ܗܪ ܐܝܓܗ ܕܒܪܚܫܐ ܕܚܕ court، ܒܝܕܥܝܐ attorney ܕܝܘܟ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ. ܟܠܗ cases ܩܪܝܡܐ ܝܠܗ ܚܝܠܢܐ. ܒܪܚܫܐ ܒܚܕ ܠܒܐ ܚܝܠܢܐ، ܒܒܐ، attorney ܕܝܝ ܪܒܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. Okay. So، ܠܐ ܒܙܕܥܝܐ. Okay. ܠܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ attorney ܕܝܢ. ܗܘ ܝܠܗ ܟܪܝܐ. ܣܒܒ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ، ܚܙܝܡܘܢ ܚܒܪܐ ܠܐܟܐ ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ. And when we reach to that true relationship with Christ, this is what we're gonna say ܟܠܢ. ܒܐܡܪܐ، ܣܒܒ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ، ܠܐ ܡܘܬܐ، ܠܐ ܚܝ̈ܐ، ܠܐ ܡܠܐܟ̈ܐ، ܠܐ ܚܝܠܘ̈ܬܐ، ܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܐܡ of today، ܘܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܥܬܝܕ ܕܗܘܝ future، ܘܠܐ ܚܝܠܐ، no powers، ܠܐ ܪܘܡܐ، height، ܠܐ ܥܘܡܩܐ، depth. Away from the love of God. Nothing. Yeah. But don't forget, we have to choose to be in that love of God. Because the love of God is there. Okay? And eternity awaits us. Glory awaits us. So what do we do meanwhile? What do we do meanwhile? We gain strength by the attributes that Christ gave us. ܐܚܢܢ، ܡܪܝܐ ܡܢܚ ܒܒܝ. ܐܚܢܢ ܩܢܚ ܚܝܠܐ، ܚܝܠܐ. Evil, whether ܐܚܢܢ ܥܒܕܚ ܚܕܟܡܐ ܓܠܛܐ، whether ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܠܛܐ. Okay، ܐܝܬܢ. ܐܝܢܐ ܚܝܠܢ ܐܝܟܐ ܒܩܢܚ ܠܗ؟ ܓܘ ܪ̈ܙܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ sacraments ܡܫܝܚܐ ܝܗܒܠ ܠܗ in his church، ܡܘܬܒܐ ܝܠܗ. Okay. Jesus Christ put the sacraments in his church. Whether it be priesthood, whether it be confession, confess. How to be forgiving, how to be merciful, how to be loving, how to be all these good things. Okay? We learn them through Christ. So we must at all time remain close to these because we need